Ini an istorya, mga pangga, ni Pay Berting. Dai niya daa kursunada an saiyang apelyido. Makanoson daa, gusto niyang pasanglian. Gusto niyang papalitan, ano. Kinaulay niya so sarong abogado. Naghagad siya ning, kumbaga, second opinion. Naghagad siya ning expert's opinion kung paano niya masasanglian an saiyang apelyido ta habo niya kato. Sabi niya, "Attorney, marahay na pagkaaga tabi. Gusto ko kuta, attorney, na palitan an sakuyang apelyido ta makanoson kaya. Mabataon pagdangogon an apelyido ko. Pwede tabi papalitan ini, attorney?" Sabi man kan abogado, "Pay Berting, ay mayo mang problema. May proseso kita diyan. Ngunyan, ano ang apelyido mo?" "Uya tabi, attorney, ang ID ko, basahan na sana, oh. Berting Lubot." Dara-dara pa sa birth certificate. Gusto niya pasanglian ta, sigon mismo ki Pay Berting, mabataon daa ang pagdangogon. Oh, komporme gayod kung nagpopo. An sabi kan abogado, "Pay Berting, dapat preparado ka kung gusto mong magpasangli ning apelyido. Milyon ang gagastuson mo." Milyon daw. Hinapot ni Pay Berting so abogado, kaya, "Attorney, mayo akong milyones. Ano daw an maisasuggest mong maray na gibohon para masanglian ang apelyido ko?" Sabi kan abogado, "Ay, madali sana, Pay Berting, ta igwa kitang mas magayon na paagi. Mas buro-barato. Buro-barato. 10,000 sana ang gagastuson mo. 10,000. Oh. Dai ta sasanglian ang apelyido mo, babaraliktadon ta sana ang mga letra." Babaraliktadon sana. Kumbaga, ire-reverse sana ang letra kan apelyido ni Pay Berting. Oh, tanga, 10,000 sana ang magagasto. Sabi man, naugma si Pay Berting. "Ay, salamat, attorney. Dakulang katipidan na maray. Dakulaon na maray na katipidan. Ngunyan, paano ta babaliktadon ang apelyido ko?" Sabi ni attorney, "Ay, madali sana, Lobot. Babaliktadon mo lang. T-O-B-O-L. Tob." Lalong buminat. Sus, por 10%. Ata gustong pasanglian so apelyido niyang Lubot, ta mabataon daa pagdangogon. Mas mabata pa sa Salamat kay Alvin Fiderio sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Pagiromdom, ini po istorya sana, kathang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyayari o pangaran, dai nangangahulugan na totoo kun may kaparehas. Ini po imbento sana, dai po sinasadya. Alright?